Amarwariro ashatu aha rurengo rw'emiruka omu gomborora ya Kaliro nigo gahairwe ebitanda 6 n'emifarasi yaabyo ey'abakazi kuzaariraho na za soora 6 na tanka z'okurembeeka amaizi. Mbwenu engaro ezihiire nizo zaakihiya. Mukama asiimwe. Obutumwa obu bukaba emiruka n'eshatu ei waheebwa, haatsigarayo omuruka gumwe, kaabaire eine emiruka ena. Akuheereze omugisha ahabw'ekyo, kandi n'abandi tukwegyereho. Egomborora ezi ninza kugyenda ninzayo mpora mpora. Tindiza kutegyereza birthday endiijo, aa. Amarwariro agabandize kutunga obuheereza obu harimu Kyakuterekyera, Kihinda na Kabatema. Abashaho nibagira ngu batwire baine ebizibu bingi na munonga omu kuzaarisa abaishiki baatwara enda bakiri bato. Ekitongore nikiija kye establishinga puroguraamu then kyenda kigumeho, sustainability, kigumeho nikisusitaininga kandi nikitambura. Obushagiki obu buhairwe ekitongore mpabuhwezi ekya Charity Project okugyezaho kubutuura omutindo gw'eby'amagara. Amabara nimbeebaza okutuha ebirabo. Akuhereza health centers nakakye akumukuba mwine mukakwate gye. Aba bashabire gavumenti kureeba n'omu nshonga y'eibura ry'emibazi. Ku baaherize kuza okwe baarya, baatwebwa. Gashakwa Sunday K. William.